Танылған радио алып барусыһы Филюс Қасымов юбилей тамашаһына саҡыра. 5 апрелдә Салауат районының Малаяҙ мәҙәниәт йортонда планлаштырылған кисә алдынан юбиляр менән иртәнге осрашыу тәҡдим итәбеҙ. Хәйерле иртә, Филюс ағай. Хәйерле иртә, Айгөл, хәйерле иртә, Ильяс һәм хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Филюс ағайҙың тауышы йөрәккә май булып яғылып китте. Рәхмәт. Хәйерле иртә, һеҙҙе студияла күреүегеҙгә шатбыҙ. Юбилейығыҙ менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Әйтеп үттек, апрель айында һеҙҙең концерт көтөлә һәм был концертҡа әҙерлек нисек бара? Әҙерлек гөрләп бара. Юбилей концерты тип әләни ауыҙ асып әйтеүе ҡыйыныраҡ, әләни ҙур юбилей түгел, теге алтын юбилей. Нибары 45 кенә. 45 кенә. Мин уны зурлап үткәрергә лә тейеш түгел, инде күнгәйнем, дүнгәйнем инде дип әйтәйек. Әммә мине дуҫтар дәртләндерҙе. Дуҫым дип әйтәйек, һеҙ уны яҡшы беләһегеҙ. Һеҙҙең етәксегеҙ Наил Тәлғәтуллы Юнысов дәртләндерҙе. Шуға күрә бына эшләргә булдыҡ инде. Хәҙер инде был юбилей булғанға минең 3 ай ваҡыт үтеп бара бит инде. Әйткәндәй, бына һеҙ оҙаҡ йылдар сәхнәләрҙә сығыш яһайығыҙ бит инде. Ә был бына беренсе һеҙҙең оло концертығыҙ дип әйтһәк тә була. Бына әҙерлек нисек бара? Нисек әҙерләнә башланығыҙ? Йырҙар яҙҙырыла. Һәм шуны төҙәтеп оҙаҡ йылдар сәхнәлә тип әйтеүгә мин бик килешеп бөтмәйем. Әлбиттә, сәхнәлә йөрөгән кеше түгел бит инде. Күп итеп артист түгелме? Юҡ инде, мин һеҙҙең менән килешмәйем. Гел сәхнәлә күрәһегеҙме? Һеҙҙең бына йырҙарығыҙ, сәхнәлә генә түгел, бына йырҙарығыҙ беҙҙең ҡолаҡта сыңлап тора. Тимәк, или алло, тип. Рәхмәт, иғтибар иткәнегеҙ өсөн. Ярай, шулай булһын. Йырҙар яҙҙырабыҙ. Дуҫтар да бик күп бит инде ҡатнашыусылар дип әйтәйек. Улар да яңы йырҙар, яңы дуэттар яҙҙырыла. Шулай уҡ ойоштороу эштәре инде ҡыҙыу бара дип әйтәйек. Район шулай уҡ ныҡлап әҙерләнә, көтә. Бик һәйбәт. Кемдәрҙең сығышы буласаҡ? Бына афишала кемдәрҙе күрәһегеҙ, улар барыһы ла була. Ян Лира, үҙенсәлекле тауышы йәһә бит инде. Минең күптәнге элекке дуҫтарым Резда Әминева, Фәрүәз Урманшин, Башҡортостандың халыҡ артистары. Шулай уҡ минең ижадташ дуҫтарым, туғандарым Юлия һәм Илнар Ҡотдосовтар. Һәм, әлбиттә, беҙ тегеүсәү. Бына шуның буйынса һорайыҡ әле. Бына афишаны ҡарайбыҙ бит инде, тегеүсәү проекты тамашаны алып барасаҡ. Юбилярҙы ла алып барыусы итеп ҡуялар мене. Ғәҙәттә беҙ концерттарҙа күрәбеҙ, юбилярҙа сәхнәнең түренә ултырғысына ултыртып ҡуялар да, ҡарап ултыра торғай. Һәм картиналар ҡабул итеп ултыра. Шулай итеп күҙ алдына килтерә. Юҡ, әлбиттә, улай булмаясаҡ. Был шаяртыу, әлбиттә. Әлбиттә. Мин инде бер нисә кешегә шулай итеп әйтәм, әле нисек, һин үҙең алып бараһыңмы бергә дип һорайҙар да. Мин әйтәм инде, нисек күҙ алдына килтергән, әллә мине сәхнәлә креслола ултырыр дип уйлағайнығыҙмы дип. Юҡ, әлбиттә, шунда бергә буласаҡмын. Алып баралар, тимәк, алып барабыҙ. Алып барабыҙ да, алып ҡайтабыҙ да. Алып ҡайталар да. Һеҙ әңгәмә башында йырҙар яҙҙырыла дип әйткәйнегеҙ бит инде. Соло концертығыҙҙа ниндәй репертуар менән байыттығыҙ, ҡайһы авторҙарҙың йырҙарын һайлап алдығыҙ? Мин әле айырым йыр эшләтмәнем. Үҙемә нинди йырҙар оҡшай, күңелемә яҡын йырҙарҙы, әле Марат Ғәлимовтың ижадына иғтибар иттем, инде уның йырҙары оҡшай. Шуны йырлап маташырға ине. Шул, оның йырҙары баштыса. Юбилей концертығыҙ 5 апрелдә Малаяҙда, 6 апрель Мөрсәлим ауылында планлаштырылған. Кемдәрҙе саҡыраһығыҙ? Бөтә яҡташтарымды саҡырам, инде артисттарҙың составын әйтеп үттем инде. Улар билдәле барыһы. Теге саҡырманылар. Ильястың барғыһы килеп ултыра икән. Рәхим итегеҙ, әйләгеҙ. Саҡырам. Малаяҙға сығабыҙ 5 апрель. Әйткәндәй, ысынлап та шундай сюрприздарҙа булыуы ихтимал дип ишетеп ҡалдым мин. Ильяс сүрәтендә шундай сюрприздар. Мин белмәгән, ҡайһы бер минең ижадташ дуҫтар килеп сығыуы ла ихтимал. Тамашасылар шылтыратып һорай, Өфөлә был концертығыҙҙы ҡуяһығыҙмы тип? Шуныһы ҡыҙығы, афишалар социаль селтәрҙәрҙә таралған, һәм миңә яҙалар бәйләнештә социаль селтәрендә ҡайҙан нисек билет алырға тип. Улар нишләптер төбәктәргә иғтибар итмәгәндер, күрәһең. Өфөлә тип уйлап, минән билет һорайҙар, билет таптыралар. Тимәк, Өфөләлә ҡуйырға кәрәктер инде был концерттығыҙ? Бәлки шулайҙыр, ысынлап та шулай тип яҙалар инде. Әммә мин ундай дәрәжәгә еткәнмендер тип уйламайым. Зурраҡ итеп үткәрер өсөн зорраҡ юбилей дата булырға тейештер дип уйлайым. Әйтеп торам, быныһын да әле уҙғарырға мин
уйлаштыргайным инде, һәм киренән дүнгәйнем инде. Мен әйтеп китәмсә, минең дуслар дәртләндерде, якташтар. Бына БС телеканалында сәлам тапшыруы тамашасыларды уята бит инде, Юлдаш радионда тегесәү радио тыңлаусыларды уятып, хәйрле иртә теләй бит инде. Бына әлеге минуттарда Юлдаш радионда тегесәү проекты бара. Бына һезгә 10 минутка гына безгә кунакка инеп сыгырга булды. Бүгенге сыгарылышта нинди программа әзерләндегез радио тыңлаусыларга? Бүген халыкара балалар китабы көне бит инде, ошо уңайдан без Майдадыр шигырының бер өлешен дип әйтәйек, башкортчага тәрҗемә итәргә тәкъдим иттек тыңлаучыларга. Әле шуның менән мәш килә. Тәрҗемә эшләре бара. Тәрҗемә эшләре бара. Бик кызык итеп язалар, тәрҗемә итеп башкортчага аударып безгә матур итеп язып бергәннәр. Ниндәйдер приз каралгандыр бәлкем. Призлар әлбәттә көндә сәгать сайын призлар, бүләкләр уйнатылып тора. Аңлашылды. Бына Филис агайды якынрак белер өчен бәләкәй генә шундый опрос оештырырга булды, кыска гына һораудар. Әйдәгез бына ике җаваптың берен һайлап алыгыз. Кайһыны һезнең күңелегезгә ята? Башланыкмы? Филис агай, язмы көзмө? Яз. Яз, аха. Акмы, карамы? Ак, әлбәттә. Агыла, карагыла. Билмәнме, мантымы? Икеһле түгел. Икеһле түгел, тимәк, үдегеҙҙең вариант? Хурпа. Хурпа, аңлашылды. Биш бармак. Йыр бейеү? Бейеү. Бейеү. Үдегеҙ йырлайһығыҙ. Ҡыҙыҡ. Күңелемдә мен һәр саҡ бейеү. Прозамы, поэзия? Күңелемдә. Прозала, поэзияла. Яңы йылмы, тыуған көнмө? Тыуған көн? Бына бик кызыклы шундай җаваптар булды. Бына тамашасылар, аха, Филис агай бына шуны белә икән, быны ярата икән дип үҙҙәренә. Филис Ҡасимовты ҡунаҡҡа саҡыр булһағыҙ, һурпа әҙерләгеҙ. Әлбиттә, әлбиттә. Һәм тыуған көндәргә саҡырығыҙ. Аха, йәнә бер тапҡыр юбилейығыҙ менән һеҙҙе ихлас ҡотлайбыҙ һәм 5-6 апрелдә Салауат районында планлаштырылған концертығыҙ матур үтеүен теләйбеҙ һәм зал тулы тамашасылар булһын һеҙҙең концертығыҙҙа һәм бөтәһе йырлап, бейеп, матур итеп, күңел асып, ихлас көлөп, таралышыуын теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт әңгәмә өсөн. Студияла ҡунаҡта танылған радио алып барыусыһы һәм беҙҙең яҡын дуҫыбыҙ Филис агай Ҡасимов булды. Рәхмәт әңгәмә өсөн. Ҙур рәхмәт һеҙгә.